ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯨꯔꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯕ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯏꯁꯩ, ꯄꯦꯅꯥ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯅ ꯑꯌꯧꯕꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯂꯪ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯁꯛꯄꯤꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯃꯦꯡꯕ, ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯅꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯃꯥꯝ ꯀꯦꯊꯕꯤꯁꯤ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯆꯩꯖꯤꯡꯅ ꯃꯔꯨꯗ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯕꯪꯒꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣꯒ ꯍꯦꯃꯥꯝ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯩꯐꯝꯗ ꯄꯨꯡꯕꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯏꯀꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯁꯩꯐꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞꯇ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯃꯔꯣꯜꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯞ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯕꯪꯒꯣꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯕꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯂꯕꯪꯒꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥꯁꯨ ꯈꯣꯡꯒꯅꯤ, ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯦꯛꯃꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯕꯪꯒꯣ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯁꯣꯏꯕꯤꯗꯕꯤ ꯂꯥꯟꯕꯤꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯩ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣꯅ ꯆꯩꯖꯤꯡꯅ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯩꯍꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯣꯜꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯨꯔ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ, ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ, ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯆꯦꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯂꯛꯇ, ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯣꯝꯁꯥꯠꯅꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯋꯥ ꯆꯝꯕꯦꯂꯩ, ꯄꯤꯛꯅ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯕꯦꯂꯩ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯛ ꯍꯦꯟꯕꯤꯂꯩ, ꯌꯦꯡꯂꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯩ, ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯊꯣꯏꯂꯩ, ꯂꯩꯆꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯠꯄꯤꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ, ꯀꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯂꯩ, ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯁꯪꯅ ꯐꯥꯕ ꯂꯩ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ,
Shingil matol pungbalay Lairang maru jumbalay Thaudo nang mo nungalay Lairang mapal panalay Hadang shingil nungaray Kaugi nang bu khoidalay Penalabanggogi Singel lairang saitharol asibu tabada Mipum khudingmakki thamoida lairang mabu nungsiba phaunarami Asuk phajaba Singel saitharol sayek asidi amukta phauta khidribagum thoknarami Phajai phajaina loina hainarami Khobak hauna khunarami Pena saisak loikre Miyam huplambado takre Ichik amuk chikre maphamado Matamdo haukre Pumnamak asi Yanggoi turel magi kanglaba irol nung aduda taduna lairamba Kothing karaba Saijing yot koladubu urubadagini Jaijing mabu ubada mitludagi pirang susinthari Aduga Mahaki wakhalda Karigumba amada tauduna Laibagum tauri Tanja aduda Tunglomdagi nupi mana kauri Ita Nurei Nang dia aduda kaidauriba Singlaw sakhen binu jani Koloina Nurei haina mingle nabi Nurei mamaidu laithokduna khumlai Ising soke haina kumlakpane Adubo matamdo Wakjing thabum masina lanchin khraba matung Nong na marik amata su tarakhidraba matamni Nong tadaba asina maram oiraga Numit nini humni ki mamangdagi mafam maduda cheliba Yanggoi turelgi marildo tatkibani Akutpa mafam kharadadi ising khara tungdunadi lairi Sakhen bin hai Ising sulaitaba nungkailak aduda karigi phamduna lairiba nangde Nureina nungkailak ki mathakta Taduna lairiba penagi chaijing yot koladubu makhutna khunkatuna hairi Kothing karaba chaijing yot kolasina Nungkai mathak asida taduna lairamba amadi masibo aina uruba mikupta Aigi thamoida karigum ningsingba thokdaba ama phawbagum tawi Sapchana ningsingba sungamde Sakhen bina Hima Kothing kabadubu amuk khulabra Honje khoda Kadaidagi waphamno Ningsingba thokte kaina amuk hairibaduna Kanadi Asonggi akutpa mafam asida tungduna lairiba ising asidagi ising pulasi masoklusi Nureina chaijing yot koladubu nungsiba phawrami amuk sukhalli He thawai yaudraba chaijing Nangsu ahanba oiringai matamdadi Ningthina lenduna khongduna Nungsiba khontok thokhalamgani ko Nangi matam loiduna pena maru tattuna Nangi sizinnapham loikiba soidana oiramgani Madudagi mapuaduna nangbu mafam asida thadaramkiba soidana oigani Namittuna nangi aroiba matam haibada oiramgani ko Oh pamuida onthokna Sakhen bina matana tauriba matawadubu uraduna amuksu hairi Ita nangbu ngaurabro Karino tauribadubo Nakhutu motnabani kokhun chiklamo Asi hairaga matagi makhut adubu paiduna chingkhatli Maduda makhut adudagi chaijing yot koladusu Nungkai mathakta adumak takhirami Adumak taduna lehauri Nurei ising soktuna mayum tamna hankhirami Adubu mahaki thamoidadi chaijing mabu uba matamda Haingam tawngamdaba kaya ama phawkhibani Masigi suwari kaya ama lairi Nureigi madhau chaureldo phamin phak aduda phamduna lairi Nureina madhaugi manakta changshinduna phammi Aduga madhaubu yengduna hai Idau turelgi nungkai mathakta yot hingkaba Penagi chaijing yot kolama taduna lehawi Aina madubu uba matamda Aigi wakhalda Ningsingba thokdaba thaudok amagumbabu ningsinglakpagum tawi Karino haibasu chap chana khangba ngamde Masibu karam tauribano Chaurelna khummi Idauna ningthaurolgi matamda Kangleirolgi matangda Nangonda wari kaya ama libiba aduda Nangna chaijing adubu uruba matamda Wari aduga susinakhiba oiramgani Karisu nate hena khanjilugano Ahal oiraba chaurel Mapa mapu haktakta ningthau palingai matamda Thokhiba wari kaya amabu Wari oina tahauki khanghauki
Mahakna khanghokibasing adubuni mahakna masu nupigi mafamda leiribasi. Ngallingai matam adugi warising adubusu Nurei na yamna khoijangna tajai. Aduna madawna hairiba wafamdu oina chumlagani haina khanjarami. Hoida nahanmuksu idawna penagi maramda wari ama libikiko. Maduda aini hena khanjilubasu oidana oigani. Asumna khandoktuna laikhri. Amaromda chaurelasi thainagi oiba ariba lairik kaya ama parami. Mahakida lairik mayam ama lairami. Mahakna padriba lairik kaya su yauri. Lairik singsi anambana thainagi wari ngakta oina tawi. Aduga lairik singasi suron kayagi mamangda igi marigi oiba ama khakna ikibani. Mahakna thambirambani. Madudagi mirol mathangda asum sinaduna lehawbani. Haujikna lairik singdo chaurelna amuk paiduna leiri. Nurei ningol kagi phamjawda tuduna hipthakri. Ngaihak wakhal tawramlaga adumak tumthakirami. Nurei na tumba asida mang amakhak manglai. Mang asi mahakna mamangda amukta mangkhidriba mang amakhakni. Mahak manglana duda tawri. Matamdo kum kangba kum amakhak oirami. Ising amata phangdabana mahai marongsu maton kangsilaga loina mangnarami. Aduga miyam singsu ising phangdabagi awaba ase mayuknarami. Nupi amakhakna pena khongba nupa amakhakta asumna hangi. Talabangi khauri utong adubu karibu yawano. Talabangna saktoklakwa pena isayase onthokna phase haiwani. Tahariba makhai penaidi. Tahaduna asumak lainingi. Nahangi konungda tawkiba pena isayadusu yamna phazaki. Miyamna phase ngaktani hainakriba. Nupaduna khumi. Madupum namakta. Miyamna ibu nungsibibagini. Adubu Nurei. Haujik ase. Miyamse awaba ama mayoknari. Ising amata phangnadri. Ikang nangba haibadu oiri. Miyam pumaloina wanari. Awaba marak asida aigi penagi khonjel butabigadaba mibu leishilaktre. Haigumladana talabang. Nongsu sungsu de tawribasi. Karam tawgadoino masiba. Ising phangdaba haibabu sungphang hek phangdri. Handaki kumasidi mi siba phau yawnagadaba mali. Hoini. Aisu adumna khalibani. Kayadi koire nong taraktribase. Yengoi. Turel maril asisu loina tatli. Ising marik amata leitri. Laikrak loina chatle haiwani. Aina tabadadi asigumba awaba nangbasya. Makhoi maiba maibisingna laigi mapaw lauraga. Phanaba ukalama lawe haigumna tawi. Talabangsu pena khongbani. Talabanga khangnaba maibi amada adumna tawraga amukta yanghaludana. Adumna tawba yai hairabasu. Aikhoina yengningi haiduna hekta yengba yapondeda. Leibak ase ningthau pali. Ningthaugi makhada aikhoi pumba leiribani. Mahaki yathang phanglaba kanda aduk tawgadaba mangai. Ningthau masu wafam pumba se loinadi khanglamgani. Ikang thokli ising phangdare haibase manana su taramlagani. Aduga haujik phawba tumina asum leishiline. Phare talabang pawase aisu ima khoida haigi. Makhoi khara tawraga konungda chattuna ningthauda hangatjarusani. Natrabadi aikhoi pumba kangsisi batari. Asumna hainaraga makhoi ani khaidokna kirami. Asumna Nurei na mamada paudami. Mahaki mama maipakpina khullaikai ki miyamda amuk haiduna konungda kanaba sem sarami. Makhoi nupi nupa khara chattuna ningthaubu unarami. Haujik oiriba ising phangdabagi phibam asigi matangda ningthauda wa kaya ama hangatjarami. Aduga nupi amana hairi. Iningthau ibongo. Miyam asi yamda wanari. Asigumba awaba asibu phaningai. Maibi lainau tahanduna. Chingo mapaubu amukta lawbiyuba. Kari karam haina hairibagi haidu yengsi. Nong asibu tarakani hairabadi makhoina taw haiba adumak tawshi. Wafam asida ningthaunasu yabirami. Nong ninigi matungda ningthauna pena khongba labango bu konungda kaukhatuna wari sanarami. Pena labango kumsi kumchat ama matawi. Chingo mapaw lawdaba yaroi dawri. Mashi tawnaba nangna amukta shilango. Phagani ningthau. Nanai pumnamakto phanaba shinlangjagi. Pena labangona maibi choron aribamgi nungshitombigi manakta chattuna ningthaugi wafam pumba adubo haiduna tamlami. Tombi thabak ase
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯔꯤꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯎ ꯂꯧꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯇꯥꯂꯕꯪ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯇꯣꯀꯥ ꯇꯣꯀꯤ ꯊꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯡꯂꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯦꯞꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯩꯆꯠꯂꯣꯟ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯐꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯩꯆꯠꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯑꯐꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯕꯪꯒꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯌꯥꯏ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯅ ꯊꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯨꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯪꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯤꯀꯣ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯝꯕꯤ 22 ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯊꯥꯡꯖ ꯇꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯂꯕꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯅꯤ ꯊꯕꯥꯟꯁꯨ ꯐꯩ ꯂꯥꯏꯆꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯑꯍꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯩꯊꯣꯛ ꯌꯩꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯇꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯥꯏꯕꯥꯎꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯥꯎꯕꯨ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯧꯔꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯀꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯤꯉꯧ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯤꯛ ꯄꯨꯝꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯂꯥꯏꯈꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯄꯥꯎ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯨꯝꯆꯠ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯀꯪ ꯊꯥꯕꯨ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯆꯨꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯆꯦꯜ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯅꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯣꯛꯆꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯀꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯐꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧꯁꯤꯡꯕꯨꯝ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯒꯅꯤ ꯎꯀꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯒꯦꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯇꯨꯔꯩ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜꯗ ꯂꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯆꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯣꯏꯗꯥꯅꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯄꯥꯛ ꯌꯩꯕꯤꯅꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯨꯅ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯌꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯔꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯈꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯅ ꯁꯩꯍꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯑꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ
mahakka unarami. Pena Labango asi mahakka yamna koinadi. Wari watai yamna sadok sasin tauba miyoini. Nurei na hai. Talabang, maybe laibawa dubu thangai sing na chumlibra. Natragana ay nataba aduda sera na ribra. Ibema, wapamdo singbani. Handaki asimadi mawang amadawi. Adudi misak aduna kana. Kana oigadawi ba no talabang? Labango do haipam khangdi. Kari haigadaba no haingamdre. Nurei na makamuk tari. Si, amukta haibiyo talabang. Ayamna khangningi. Labango na tap na kumlai. Laibak asida. Chanu ningol lay shabida. Koida na bimaito. Samlang ningpak yay bihaibese. Misak karatagi wani. Aduga, masigi manungda amuk. Koloy mingda nu na hauba haiba asidi. Misak asi ay magna taktok pangamdri. Ichila sinapan bangamdri. Nurei, mahaki wakalda chingnaribado jumladra haina matanda amuk khanjari. Makata na pantharamdana haugatuna adumak thoglaklammi. Mahak mamit mana jab yungi wakal amada tauri. Nurei na chatkiba adubo Labango na yengduna khalhawi. Nurei, othoida nangi naraibakse. Handaki matang asida. Laibak thibi mamomdo nang oiraboy ko. Nungsida ko nahakse. Nangi talabang haiba mingawaduda. Wapamasi aigi ichil na napamda haiba ngamdri. Miyamgi awaba sikok ningay. Nang na usiloiduna, hing na thaway thaba taraba. Nurei, mangluba manglando, suay mangkri, taibang damikap thoglai, mamay mamit ingangangi, dasing na mathamoy da awaba amagumlami. Ay na mangluri ba mga sibu karino? Kanano, talabang hariba sina, aduga, ay nasiba. Ay sidi. Masado haipam tawpam kangdri. Manglanjada mangkiba mga doon na maram oiraga, ningamdaba amaloy na bagum tauri. Nurei, yanggoy turela dutam na matanda amuk jatlami. Aduga, ngarang taho ba, sayjing yot ko ladubo tirami. Khungahay na tibani, adubo, ngarangi mapam maduda layramdri. Masida ngarang taho ba adubo, kaday da Laikhrabasano, taba ude na. Koiray lay doon niyeng jarami, adubo, kot hingkaba sayjing yot ko lado, adumak thiba phangledri. Ngarang tani ko lehobadi, mayumda adumak halaklami. Nurei, amukso mahak na mangkiba manglan na dugi waroy sinadubuso masada khangning ba phawrami. Amay bilay bawlaw bada phawkiba mapawa duda, jinakiba misakto mahak oiki, adubo, mahaki punchi do kamdaw kigi, si kibra natraga, atopa potsak na mahut maring sin kibra haibado, yam na khangning lami. Ahing kaya tumduna, mang adugi waroy sin na dumanglak prahay ni yengi, adubo amukhan na, mang adudi manglakidri. Waroy sin na dubok kang ningaygi, pambay amata layraroy drahay na, mathamoy aduna yam na wazarami. Noong maginumit ni, nung tilway ni, Nurei na, manggol dalay ba pisa ko laduda pamduna, jaray pisari, aduga madaw jawrel na, pamin pakda pamduna, layrik amapari. Aman ba layriki, Mallaba wari amakakni, mahak na pari ba do? Jawre na pari pa layrik aduda, iri pa mayek adubo, majil na amuk-amuk so, pado na hayri. Mahak na asum na haiba asida, Nurei, haiba mingasi, amuk-amuk so palai. Madaw na palagli pa mingasi, Nurei mahak na sutarami. Masibo taraga, amuk sukhalli. Idaw na pari ba asida yawri pa mingasi, aygi minga chapmanay na. Amuk suning singlai. Nahan ay namang kiba mga duda yaw kiba, napiya dugi mamingso, Nurei hay nakaw kibani. Asining duna, mamay do sat lay thorak duna, madaw da yang lami. Madaw na layrik adobo pa duna, mitlo da pigi irachen do na layriba adobo urami. Maduda, pi sabo do tok duna, madaw ginag da junction duna hangi. Idaw, layrik para kakap kita uriba di kariginaw. Chawre na kumlai. Idaw na ngasi pari ba wari ase. Yam na nungsi man kreduna, mittagi piyesi ihawribani. Kari wari no idaw, kaya magyam na nungsi ba wari no? Isuga kuloy ming chap manabi, Nurei hay na kaubi nupiya magiwari ni. Mayamgi awaba pumba adobo kok na bagidamang. Yaibi thaway thakibya nupiya makakni. Mahaki layrol chan pamna, yanggoy turel maril da hay na pal. Wari ase, mapama siway da thokiba thawlok amagi wari mali.
ꯃꯗꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯧꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯃꯪ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨꯅ ꯃꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯙꯧ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯂꯣꯏꯟꯁꯤꯟ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯤꯊꯕꯤꯔꯛꯎꯕ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ, ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯔꯤ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ, ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯀꯪ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯋꯥꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯎꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯛꯂꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯆꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯗꯣꯜꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯒ ꯅꯨꯔꯩꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤ, ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯈꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤ, ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯞꯍꯩꯗꯦꯁꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯂꯒ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ
Nachagi thawai asina thakibada chingnaba karisu leijade. Harau harauna thazakige. Ima, nangse mamani. Kaidauge, pukjal khajik su chawthokpiyu. Leibakshida leiriba miyoi khudingmak imagi nacha ngaktani. Kaplaganu kapchetpi. Pukjal chawbana taw utlo. Imagi bema, nangna hairiba wafam adubu karino. Icha yaudana karamna ai thanta lehaugadawribano. Ichagi thawai bu laugadabagi mahut. Mama aigi thawai asibu oina lauroma. Kapchetpi na magi pirangse. Machabu nungsibagi pirangne. Karamba mama oibina. Maphamdagi machabu setuna pubikibada noktuna leigani. Ichabu kainabadi khanghamloye. Manay nupa amaso amuk laktuna leiri. Mahak na hai. Kunungda miyam na ngaituna lehore. Chanaba tawsi. Lanmi nupa manamuk hairi. Bema, lau chalusi. Ikoy ki mang thararo. Nurei na mamabu aroiba oina amuktang yengjay. Aduga hairi. Balim imanung sibi. Nacha amuk chatlukige ko. Mathang mapok haibado na leiramlabadi. Mapok tuda. Imagi nacha oina adu magpok papang maoijage. Laibak chawbi na mom aidi. Handak ki mapok asimagidi. Imahabu thadok tu na chatlage. Asi hairaga mamay laythok tu na sumangda kumthay. Lepliba manay makoy bu yeng tu na mukhairi. Angam basi. Nachal oibi aina wapam amadi haijahawke. Laibak asigi awatura ichalliba asida. Aigi hakjang bu layrol nungda hingna pumlabadi. Awaba pumbado pagani hairabanina. Wapam aduda. Aisu haraw na yasaduna. Miyam na nungayay panalay na bagidamak. Tawaya si puntakragi kanduna. Nakoy ginamang thaduna kunong tam na lakpa ni Haina. Miyam pumbada haibiyo ko. Ay gitaway na takrabaso. Maduda ay nachingnaba karisu laijati. Pum na makase. Makoy pum na makini. Karisu laitaba ay na. Miyam gi awabok kong gaibako kan magamlabadi. Ay gitaway sinamok. Mathang mapok ang mapok pahaybado oy jagi. Asum na haiduna. Makoy singi mamang thaduna. Nurei khongchankri. May pagpina machabu kauduna kapjahawri. Ningamdaba thamoy gi maycha kaya adubu puduna. Mallaba lambi duda. Makhong aduna thangduna. Mongpham tamna chatli. Mahak na lambi da chatpa adubu miyam na yengnay. Mamay mamitta phina khumjinduna hikna kapjay. Ikang thana kang halaba. Yangbi turil yanggoy maril aduda. Nurei leptuna leiri. Akoy ba adudana miyamna kong na leiri. Kanglaba turel adugi mayayda nupa khara na laibak luna tawkhairami. Madugi makhada la asangba ama tharami. Manaktana penalabanggo amadi maybi nungsitombi su leiri. Makoy aniso matawasida yamna nungayjaramde. Nungsitombi na ningamdana soli. Imom, nama aibu warawganu ko. Jingu nongdam na kankibana. Imom nangi naraybakta. Asum na to hay na tamlambanani. Amaromda, nangi thawaya sinataraga. Miyam gi awaba siko kanbangambo oyuko. Nama aidi jumnatagi mapawpibani. Ay nalanba na teko. Matam, pungpam du yawsilagladuna. Nurei bu mapi hongdok halli. Lairol tawduna, kokthok chamthoi. Madugi matungda, mahaki hakjangdo tawthoklaba kom asangba aduda sang na hiptha kirami. Mahaki mathakta la asangba amanaso amuk kupsilli. Masigi matungda nupa kharana laibak singdo amuk ko maduda khochinduna hapchilami. To laba magi warido lairo nungaduda phumduna laikhirami. Laitingaya duna chetna mention kibana holamba sora dusu japlep kirami. Penalabangona nureina phumkiba mafam maduda khuruk khudak kunduna phammi. Makutta mahagi pena adusu pairi. Nurei gi leirola adubu yengduna hairi. Nurei, nongdam thibi Nurei. Aikhoi bu warawganuko. Handak mapok asida. Nangna leibak miyam gidamak thawai kathokpa asina. Mathangi mapok amada amuk pokpa ngamduna. Athoiba haibadu oyuko. Nangbu nungsiba oina. Nangi natik na thaunabu saithabu oina. Ngasidi aina pena isay sakeko.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥꯗꯨ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯂꯩ ꯆꯦꯅꯗꯅ ꯀꯦꯟꯈꯤꯕ ꯀꯂꯛꯏ ꯍꯣ ꯀꯂꯛꯏ ꯀꯂꯛꯏꯗ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯪꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯩꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯟꯒꯦ ꯀꯦꯟꯗꯦꯗꯣ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤꯗꯣ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯩꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯈꯣꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯈꯣꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯂ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯪꯂꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯌꯣꯝꯈꯥꯗ ꯃꯤꯇꯝꯖ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯇꯔꯥ ꯅꯥꯎꯄꯨꯖ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯏꯈꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯆꯥꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯃꯤꯇꯧꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯩ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯔꯩꯅꯕꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯏꯃꯣꯝꯅꯤ ꯌꯥꯝꯖꯦꯟ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯅꯥꯎꯐꯝ ꯁꯩꯍꯦꯛꯅ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅꯤ ꯍꯝ ꯍꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯃꯩꯅꯤ ꯏꯀꯪ ꯏꯔꯦꯟ ꯍꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯥꯡꯒꯪꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯇꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯔꯤ ꯑꯋꯥ ꯇꯨꯔꯩ ꯆꯜꯂꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯅꯧ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯍꯜꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯜꯂꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯡꯂꯦꯅꯕꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯂꯦ ꯃꯥꯒ ꯁꯦꯠꯅꯔꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯔꯤ ꯂꯩꯇꯤꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯅꯤꯡ ꯍꯣꯜꯂꯔꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯧ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯔꯩꯗꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯂꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯠꯍꯤꯡ ꯀꯥꯔꯕ ꯁꯩꯖꯤꯡ ꯌꯣꯠꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣꯅ ꯊꯝꯂꯝꯈꯤꯕ ꯄꯦꯅꯥ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯩꯖꯤꯡ ꯌꯣꯠꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯕꯪꯒꯣꯅ ꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯩꯖꯤꯡ ꯌꯣꯠꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯎꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯟ ꯀꯣꯛꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯩꯖꯤꯡ ꯌꯣꯠꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯇꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯪꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯂꯕꯪꯒꯤ ꯆꯩꯖꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯦꯜꯍꯧꯕ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯁꯦ
ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯔ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯥꯏ ꯐꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯇꯥꯂꯕꯪꯗꯣ ꯂꯥꯏꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯗ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯋꯥꯅꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫